Hello, sathi khan, aji laga video toh forefathers time te bamboo para kapor sapor keneka selai, eneka selai ase koina moi etu dikhai dibole ase de. Ajikali dukan te thaka para etu biji suta tate para aram para kini kini na use kuro para eneka ase na. Hoile bi forefathers time te toh nichu para banabo, nichu para use kuribo na eneka thaka ase de. Kapor sapor hobi, ki ki hobi, etu eneka use kuri thaka laga time ase. Hoile bi ajikali toh eneka hoi ase. Etu karne hoile bi ki jane, kali poisong ne ki ki hobo bi najane na. Dukan te napai kena, na ene ki ki sob toh hodai din pabole laga bi nohoi toh na. Ene ek din te toh napa bi hoi jai toh na. Etu karne moi etu bamboo para machine suta eneka banai koina moi aji toh etu banai na dikhai dibo. Last tak video toh skip nohoina sai thakibi. Jo. Etu phirai dibo lage. Etu keneka kuribo etu sabi de. Etia tao bi thal hobo lage. Kota laga muk nisina nohobo lage. Tao bi thal thakibo lage, plate nisina. Sabi de. Etu aste para ena kuribo lage. Aro aste aste ena kuribo lage. Jo. Eneka ulabo lage. Etia etu eneka kura toh khotom hoise. Etia etu moi etu katibo. Cho. Etu eneka katibo. Etu ase. Aro eneka, eneka lagibo, laga piche te ephale jabo lage etu. Ephale jai kena eneka katibo lage. Cho. Cho. Piche ulabo lage etu. Etu keneka selabo moi selai na dikhai dibo de. Kapor sapor poila poila kene forefathers time te keneka thakise etu ki jane. Dunia ulta pulta hoise koile toh etu hi aro eneka nijor nijor eneka banai na use kuribo pare aro. Jalta hoise etia he. Etu ase etia moi keneka forefathers time te etu baba khan para, upu khan para keneka lagi thakise, etu moi jaka bi dikhai dibole ahi. Etu toh poila bana laga ase, moi etu bi moi sela laga ase de. Eneka lagibo e. Eneka lagise koile toh kapor sapor sela time te piche toh kote ase, eneka nibisaribo. Khali ene kuntu uthabo, ene eneka uthabo na. Uthai kena selai. Etu karne moi etia, etu toh Konyak laga niyam ase, eneka ki ki chilia khan laga pangka sangka eneka laga toh Konyak laga niyam ase, sob laga ghor te thakibo de etu. Etu karne moi etia ekta uthabo, uthai kena moi kapor toh keneka selabo, selai dikhai dibo de, sabi. Olop etu, olop eneka bijai dibo lage. Eneka bijai dibo. Bijai dia piche te etu machine suta ase na, ene yate toh ene lak toh eneka bandile bi nohobo na, bandi na tanile bi lak toh nai. Etu karne etu lak ase, etu churi nisina thaka toh etu lak ase de. Etu karne sabi de, osor te. Etu muk toh eneka kuri dibo lage jo. Eneka kuri kena sabi. Ene etu laga olop lobo na, eneka, eneka ulabo. Ulai kena etu eneka kuribo lage. Jo. Jo, eneka kuribo lage. Khotom hoise etia etu bana toh. Eneka banai loise. Cho. Dikhi ase na etu. Cho. Etia moi serai na dikhai dibo de. Etu eneka ase na. Camera utha. Etu tana time te aste eneka tanibo lage. Eneka na. Tani kena etu toh, etu lak kura toh sob manu jani thakibo etu. Eneka kuri dibo. Aro cho. Etu bi muk bi jui para olop chorai dibo lage, jui para na, jui te chorai dibo lage. Mane etu kara hobo na, etu tu hard hoi tu na. Etia moi jui te hara moi dikhai dia nai. Eneka selabo lage. Nijor jungol sungol te berai ase koile bi, kapur sapur eneka bhangi ase koile bishi chance ase de, sadi khan. Bishi chance ase, cho. Kheti te jungol te toh dukan napabo, dukan napai, etu karne bamboo para eneka he, eneka selai kena nijor laga jaga punchibole paribo. Long pant song pant phati kena toh kheti ja time te bi kineka ghurai ahibo na, sorom ekta toh. Etu karne bamboo laga etu khan ene sekhai thakibo lage. Cho, sabi. Cho. Etu ene, etu toh lak toh ene jani thaki sob manu para etu. Hoise. Ene etu bi kenchi para kati bole ase, hoile bi tok para kati dibo etu he. Etu ase, etu ene, etu bi, cho, nai. Cho. Aro etu bi moi kineka lagibo, moi jaga bi dikhai dibo. Forefathers time te toh sira khotom hoi kena bi etu misa misi niphelai toh na, eneka lagibo. Eneka lagibo. Ene etia etu serai ase ajikali na, etu khotom hoise, etu toh khotom hoise toh na, etu chuli toh khotom hoise, etu karne etu khotom hoise koile aro etu change kuribo na. Eneka laga ase de koina moi, eneka laga ase de koina moi dikhai di ase de. Aro notun manu para sadi khan, notun manu para sai thakile subscribe kurina rakhi thakibi. Moi idea bhal bhal loina ahibo. Moi bi ki idea loina ahibo koina moi try kuribo na. Etu karne video bhal lagise koile like kuri dibi. Aro notun manu para saise koile toh subscribe kura napahoribi koina limit limit kuri ase. Aji laga video eman tak khotom kuri dibo. Kiman jon para sai ase, bishi thanks. Bye bye.